Halo bos-bosku, selamat pagi, siang, atau sore, atau malam ya bosku. Kali ini kembali lagi nih dengan aneh untuk membuat suatu video lagi nih bro. Kali ini mau unboxing lagi Zeus 611C warna white. Kalian pasti penasaran nih, kenapa ada C nya di belakang. Nanti aneh jelasin ya satu-satu. Oke, selamat menonton, jangan skip ya. Tiap pembelian helm Zeus tipe 611 selalu kita kasih sarung. Ini original Zeus ya bro, bukan kaleng-kaleng, bukan KW super, bukan KW-KW-an ya bro. Kita usahakan main original bro. Nah, setiap pembelian helm Zeus di kita pasti kasih ini bro, dusty bag namanya, supaya tidak lecet saat pengiriman gitu bro. Mari kita buka. Nah, ini dia helm Zeus 611C Special Edition. Wah. Nih bro, dari samping terlihat keren banget kan. Ini adalah helm semi modular. Kenapa aneh bilang kayak gitu? Karena ini bisa lepas pasang bro. Ini dia, ini C nya yang tadi bro. Ini bro, ini C nya yang tadi bro. C itu melambangkan inisialnya C itu adalah chin guard bro, atau pelindung mulut. Jadi buka ini bro, dengan buka ininya aja, merah-merahnya ini, tarik ke atas langsung dibuka, tarik aja bro. Nah ini bisa jadi helm full face ataupun helm half face bro untuk harian. Kalau kalian mau touring atau pergi jauh jarak 2 jam 3 jam, kalian bisa pakai ini bro. Ini bro, supaya lebih kelihatan jadi helm racing bro, helm touring bro. Lalu ini bro, bagian belakang, samping belakang. Nah, ini manual ya bro, muternya bro, karena belum ada alatnya bro. Bedanya ini dengan helm 611C yang biasa adalah di itunya tadi bro. Nah, ini aneh-aneh juga punya bro yang versi ini bro, tapi yang 611 biasa. Nah ini dia, ini punya aneh 611C, 611 biasa warna silver. Yang ini 611C warna putih ya bro. Kelihatan bedanya kan? Yang ini ada ininya, apa, di visornya ada semacam, bukan tuas ya, apa namanya ya, alat untuk membantu membukakan visor bro saat ini nanti dipasang. Oh yang ini tidak ada bro. Jadi ya hanya itu aja perbedaannya, selebihnya sama aja. Oke, kalau yang mau order
bisa banget nih, langsung hubungi kontak yang ada di bawah, line atau WA, insya Allah amanah bro. WA aja ring bro yang lebih fast respon dan lebih seringan digunakan ya. Oke, ditunggu orderannya. Selamat beraktivitas. CM Helm Store.